Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuli ke lapha iKaizer Chiefs yabe yaphumelela ibetha phaa iqela leSekhukhune United phaa ngo-2-0 baphulaphuli kumdlalo obunamhlanje. Amanqaku ke weKaizer Chiefs athabe yakorwa phaa nguTashreeq Morris, elinye lakorwa phaa nguMfundo Vilakazi ngepenalty umfana omdala. Qaba ke singene ke emdlalweni wanamhlanje baphulaphuli. iKaizer Chiefs ke idlale kakuhle kakhulu abafana abadala, nangona ke nge-first half iphele kungu-0-0, kodwa ke phaa nge-second half izinto zatshintsha kakhulu baphulaphuli ke ukufakwa kwabadlali abathile. Ndiyakuxelela ke into yokubana ke Tashreeq Morris, Imfundo Vilakazi, kwangena noChislete phaa simbona umfana omdala. iKaizer Chiefs ithande ukuphakamisa Riff Rossler umfana omdala, bathi ke umfana omdala xa bembiza indoda enamava, indoda noko ekuthiwa libhawuthi, bathi libhawuthi xa bembeza kuyabotshwa ngaye phaa uRiff Rossler. Kaizer Chiefs sibethelele isikhonkwane ke phaa kuposition 3, iqinisa ke indlela yabo ukubheka phaa eAfrika abafana abadala. Ndiqinisekile ke abanomona nabe becinga uba iKaizer Chiefs izawubethwa sisikhukhuna kumanxa bazokuyivuma iKaizer Chiefs okubana ke game negame abayidlalayo baba neplan abafana abadala. Igame plan Orlando Pirates negame plan Mamelodi Sundowns bisenziwa iKaizer Chiefs nomohluko kakhulu kwigame plan namhlanje. Namhlanje iKaizer Chiefs yenze umdlalo wa-open ngoba kaloku ayidlali nezitimu zinkulu, iwenze umdlalo ive yawuvula umdlalo namhlanje. Claude Lilepo umfana omdala bekhenkethe kakuhle kakhulu phaa kwicala lasekunene, ebeyingxaki kakhulu phaa kweli lasekunene uClaude Lilepo umfana omdala. Kaizer Chiefs abafana abadala babethelela indawo yabo kakuhle kakhulu phaa yesithathu bena 51 point baphulaphuli ke belandulwa phaa liqela lamazulu nga-44 points. Ethetha ukuthi iKaizer Chiefs ke xa ithe yawina le match zayo ke ngokuyawubeke isikhonkwane sayo sihleli nje ngokuzinza ibheka phaa kwi-FIFA, kwi-CAF Confederation Cup phaa kwisizini ezayo. Ibivela kamakhosi ke efuna ukuphinda phaa, yiyo laa nto ibisilwela indawo yesithathu iKaizer Chiefs ngoba ke ibifuna uphinde phaa kwi-CAF Confederation Cup yodlala phaa eAfrika, ngoba kaloku iKaizer Chiefs yenye wamaqela ke amakhulu ke walapha eMzantsi Afrika baphulaphula. Konke ingako siza kuyibalula, sizawuthi nje thina sibamba kazosibini phaa kubafana beqela leKaizer Chiefs ke ngokuthi baphumelele namhlanje. Loo nto ke yenza into yokubana naba bantu ke basole iKaizer Chiefs ke beyijongele phantsi bethetha kakubi besithi izawubethwa iKaizer Chiefs ngoku ibavala imilomo endaweni uba ibethwe. Iyayiphakamisa iKaizer Chiefs ke iyayiphakamisa ngokuphakamisa abafana abadala. Mfundo Vilakazi ungene wenza umohluko kakhulu umfana omdala. Sibamba kwezosibini ke ndodana, ibhola lakho ngoku liyakhula, liya kule nto siyifunayo. Ibhola lakho liya kule nto sifuna kube lilo ke mfana omdala, ngoku liyakhula kakhulu. Umbuzo umile ke obhekisa kuni ke baphulaphula into yokubana nithi nina abakhowutsha beKaizer Chiefs babathweni, nithi mabaqhubeleke nakusizini ezayo okanye nithi nina iKaizer Chiefs mayibakhulule izawufumana umqeqesho ne-experience ozoqhubeleka neKaizer Chiefs phaa kwisizini ezayo. Ndifuna ke ndiva phaa kuni ke baphulaphula ke kuba naba abaqeqeshi beKaizer Chiefs ke behleli kunumber 3. Kaizer Chiefs ke minyaka le ibisoloko ngunumber 9, ngoku bayithathe bayibeka phaa kunumber 3 bayiphindisa phaa eAfrika. Sithetha nje nayo iKaizer Chiefs ke ina 51 points iphumelele namhlanje phaa ngo-2-0. Ndifuna ke ndive kuni ke baphulaphula nokubana ke nina nithini ngaba baqeqeshi babini. Ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.